Artémis, l'âcre senteur des bois montant de toutes parts, chasseresse à gonfler ta narine élargie, et, dans ta virginale et virile énergie, jetant tes cheveux en arrière, tu pars. Et du rugissement des rauques léopards, jusque la nuit tu fais retentir Ortigie, et bondis à travers la haletante orgie, des grands chiens éventrés sur l'herbe rouge épars. Mais, bien plus, s'il te plaît, déesse, que la ronce te morde et que la dent ou la griffe s'enfonce dans tes bras glorieux que le fer a vengé. Car ton cœur veut goûter cette douceur cruelle de mêler dans tes yeux une pourpre immortelle au sang horrible et noir des monstres égorgés. La chasse, le quadrige au galop de ses étalons blancs monte aux fêtes du ciel. Et les chaudes haleines ont fait onduler l'or bariolé des plaines. La terre sent la flamme immense ardre ses flancs. La forêt masse en vain ses feuillages plus lents. Le soleil, à travers les cimes incertaines, et l'ombre rit le timbre argentin des fontaines, se glisse. Darde lui aux jeux étincelants. C'est l'heure flamboyante où, par la ronce et l'herbe, bondissant au milieu des molosses, superbe, dans les clameurs de mort, le sang et les abois, faisant voler les traits de la corde tendue, les cheveux dénoués, haletante, éperdue, invincible, Artémis épouvante les bois. Nymphée, le quadrige céleste à l'horizon descend, et, voyant fuir sous lui l'occidentale arène, le dieu retient en vain de la quadruple reine ses étalons cabrés dans l'or incandescent. Le char plonge, la mer, de son soupir puissant, emplit le ciel sonore où la pourpre se traîne, tandis qu'à l'est d'où vient la grande nuit sereine, silencieusement s'argente le croissant. Voici l'heure où la nymphe, au bord des sources fraîches, jette l'arc détendu près du carquois sans flèche. Tout se tait. Seul, un cerf brame au loin vers les eaux. La lune tient lui sur la nocturne danse. Et Pan, ralentissant ou pressant la cadence, rit de voir son haleine animer les roseaux. Pan, à travers les halliers, par les chemins secrets qui se perdent au fond des vertes avenues, le chèvre-pied des vains chasseurs de nymphes nues se glisse, l'œil ardent, sous les hautes forêts. Il est doux d'écouter les soupirs, les bruits frais qui montent à midi des sources inconnues, quand le soleil, vainqueur étincelant des nues, dans la mouvante nuit darde l'or de ses traits. Une nymphe s'égare et s'arrête. Elle écoute
les larmes du matin qui pleuvent goutte à goutte sur la mousse. L'ivresse emplit son jeune cœur. Mais d'un seul bond, le dieu du noir taillit ses lances, la saisit, frappe l'air de son rire moqueur, disparaît, et les bois retombent au silence. Le bain des nymphes. C'est un vallon sauvage abrité de luxin. Au-dessus de la source, un noir laurier se penche. Et la nymphe, riant, suspendue à la branche, frôle d'un pied craintif l'eau froide du bassin. Ses compagnes, d'un bond, à l'appel du buxin, dans l'onde jaillissante où s'ébat leur chair blanche, plongent. Et de l'écume émerge une hanche, de clairs cheveux, un torse sous la rose d'un sein. Une gaieté divine emplit le grand bois sombre. Mes deux yeux, brusquement, ont illuminé l'ombre. Le satyre, son rire épouvante leur jeu. Elle s'élance, tel lorsqu'un corbeau sinistre croasse sur le fleuve éperdument neigeux, s'effarouche le vol des cygnes du caïstre. Le vase, l'ivoire est ciselé d'une main fine et telle que l'on voit les forêts de colchis et des jasons. Et mêlée aux grands yeux magiques, la toison repose, étincelante, au sommet d'une stèle. Auprès d'eux est couché le Nil, source immortelle des fleuves. Et plus loin, ivre du doux poison, les bacchantes d'un pampre à l'ample frondaison, enguirlandent le joug des taureaux qu'on dételle. Au-dessous, c'est un choc hurlant de cavaliers. Puis les héros rentrant morts sur leurs boucliers, et les vieillards plaintifs et les larmes des mères. Enfin, en forme dense arrondissant leurs flancs, et posant aux deux bords leurs seins fermes et blancs, dans le vase sans fond s'abreuvent des chimères. Ariane, au choc clair et vibrant des cymbales de rein, née, allongée au dos d'un grand tigre, la reine regarde, avec l'orgie immense qui l'entraîne, Iacos s'avancer sur le sable marin. Et le monstre royal, ployant son large rein, sous le poids doré, foule la blonde arène, et, frôlée par la main d'où pend l'errante reine, en rugissant d'amour, mord les fleurs de son frein. Laissant sa chevelure à son flanc qui se cambre, parmi les noirs raisins rouler ses grappes d'ambre, l'épouse n'entend pas le sourd rugissement. Et sa bouche éperdue, ivre enfin d'ambroisie, oubliant ses longs cris vers l'infidèle amant, rit au baiser prochain du dompteur de l'Asie.
bacchanale. Une brusque clameur épouvante le gange. Les tigres ont rompu leur joug et, miaulant, ils bondissent. Et sous leurs bonds et leurs élans, les bacchantes en fuite écrasent la vendange. Et le pampre que l'ongle la morsure effrange, rougit de noir raisin les gorges et les flancs. Auprès des reins rayés luisent des ventres blancs, de léopards roulés dans la pourpre et la fange. Sur les corps convulsifs les fauves éblouis, avec des grondements que prolonge un long râle, flairent un son plus rouge à travers l'or du hâle. Mais le Dieu, s'enivrant à ses jeux inouïs, par le tir s'il écrit les exaspère et mêle, au mâle rugissant la hurlante femelle. Le réveil d'un dieu, la chevelure éparse et la gorge meurtrie, héritant par les pleurs l'ivresse de leur sens, les femmes de Byblos, en lugubres accents, mènent la funéraire et lente théorie. Car sur le lit jonché d'anémones fleuries, où la mort avec l'eau ses longs yeux languissants repose, parfumé d'aromates et d'encens, le jeune homme adoré des vierges de Syrie. Jusqu'à l'aurore, ici le cœur s'est lamenté, et voici qu'il s'éveille à l'appel d'Astarté, l'époux mystérieux que le Sinam arrose. Il est ressuscité, l'antique adolescent, et le ciel tout en fleurs semble une immense rose, qu'un Adonis céleste a teinte de son sang. La magicienne, en tout lieu, même au pied des autels que j'embrasse, je la vois qui m'appelle et m'ouvre ses bras blancs. Ô Père vénérable, ô Mère dont les flancs m'ont porté, suis-je né d'une exécrable race? Le mollepide vengeur n'a point dans sa materasse secoué vers le seuil les longs manteaux sanglants. Et, malgré moi, je fuis. Le cœur là, les pieds là. J'entends les chiens sacrés qui hurlent sur ma trace. Partout je sens, j'aspire, à moi-même, ô Dieu, les noirs enchantements et les sinistres charmes dont m'enveloppe encore la colère des dieux. Car les grands dieux ont fait d'irrésistibles armes, de sa bouche enivrante et de ses sombres yeux, pour armer contre moi ses baisers et ses larmes. Sphinx, au flanc de Cithéron, sous le rang s'enfouit. Le roc s'ouvre, repère resplendit au centre, par l'éclat des yeux d'or, de la gorge et du ventre, la Vierge aux ailes d'aigle dont nul n'a joui. Et l'homme s'arrêta sur le seuil, ébloui. Quelle est l'ombre qui rend plus sombre encore mon antre? L'amour. Es-tu le Dieu? Je suis le héros. Entre. Mais tu cherches la mort.
L'oses-tu braver? Oui. L'air au fond dont t'as la chimère farouche. N'approche pas. Ma lèvre fait frémir ta bouche. Viens donc. Entre mes bras, tes os vont se briser. Mes ongles dans ta chair. Qu'importe le supplice, si j'ai conquis la gloire et ravi le baiser. Tu triomphes en vain, car tu meurs. Oh, délice. Martias, les pins du bois natal que charmait ton haleine n'ont pas brûlé ta chair, ô malheureux. Tes os sont dissous, et ton sang s'écoule avec les eaux que les mondes frigés pengent vers la plaine. Le jaloux Citarède, orgueil du ciel hélène, de son plectre de fer brisé tes roseaux, qui, domptant les lions, enseignait les oiseaux. Il ne restait plus rien du chanteur de Célène. Rien qu'un lambeau sanglant qui flotte au tronc de l'if, auquel on l'a lié pour l'écorcher tout vif. Ô Dieu cruel, ô cri, voix lamentable et tendre. Non, vous n'entendrez plus, sous un doigt trop savant, la flûte soupirée aux rives du méandre, car la peau du satyre est le jouet du vent.